Helo, Mabon ydw i, Mabon ap Gwynfor, a fi sy'n sefyll yn enw Plaid Cymru ar gyfer etholiad Senedd Mai 2021 yma yn Nwyfor Meirionnydd. Am y tro cyntaf yn hanes Cymru, mae pobl ifanc 16 ac 17 oed yn cael pleidleisio mewn etholiad. A dwi'n teimlo'n gry bod llais y grŵp oedran o 16 i tua 25 yn allweddol o bwysig. Yn syml, chi ydy'n dyfodol ni, ac yn rhy aml mae llais chi yn mynd o dan y radar. Da chi'n mynd drwy newidiadau mwyaf eich bywyd yn ystod y cyfnod hwn, ac mae'n bwysig bod eich cynrychiolydd chi yn gwrando arnoch chi ac yn gweithio'n gywir drosta chi. Dyna pam dwi'n teimlo bod eich cyfraniad chi yn trafodaethau ni yn gorfod arwen y naratif. Mae cyfle i chi gyfrannu ar y wefan yma, felly cliciwch ar y linc isod, a dwi'n edrych ymlaen i glywed yr hyn sgyrwch chi ddeud, clywed eich barn chi a rhannu'ch syniadau chi. Diolch yn fawr iawn.